Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na peurtanyaan beu ayah. Lôn na lôn sidroe aneuk yatim. Kiban, na ibi, miseue na ibi péng lé rumoh sikula. Kiban miseue na péng nyan jeuet tacok, ta miseue tajak u dang. Lheueh nyan na payah tabayeue péng nyan, ayah? Nyan keucut. Oh, na, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak pakèk péng aneuk yatim, sidroe wali nyang meungurus harta aneuk yatim, meunyoe na ata droe geuh, hana jeuet geupajoh harta aneuk yatim. Meunyoe hana ata droe geuh, jeuet geupajoh seukeudar darurat. Falyakul bil ma'ruf. Wa may ya'kul amwalal yatama zulman, innama ya'kulu fi butunihim nara. Wa saufa nuslihi jahannama sa'ira. Soe nyang pajoh harta aneuk yatim, nyan geupeugah lagèe ka jipajoh apui pasoe lam pruet, dan singoh akan geugiring lam neuraka. Cuman na ureueng sidroe wali nyang meungurus aneuk yatim, gobnyan droe geuh gasien, gara-gara geuurus aneuk yatim nyan han geuteumé mita raseuki, nyan jeuet pajoh atra nyan seubatas hajat. Bèk meuseunang-seunang inan. Jak peureulèe geupajoh, peureulèe keubutuhan nyang darurat nyang han jeuet han. Artinya, bèk meuzalimi harta aneuk yatim, tapi geupajoh nyang wajar untuk gobnyan beutugas geujaga aneuk yatim. Nan cara. Ha, pokok jih, oh, na geukelola harta aneuk yatim, geukelola juga secara baik, bèk sampai jeuet keu rugoe harta aneuk yatim. Ha. Nyan nyang peureulèe jaga. Nyang dasar jih, meunyoe droe harta droe na, ata droe na, nyan han geubi pajoh harta aneuk yatim. Kiban cit, berbuat tabaroklah menjaga harta aneuk yatim, bèk tateumupah apabila geutanyoe mampu dari diri sendiri. Ureueng nyang hana mampu jeuet, gasien that gobnyan. Gara-gara geuurôh aneuk yatim, han geuteumé mita raseuki droe, nyan jeuet.